Lo pulote papi ta longle, pathak ta longle, serpi vek nangkok ke di ho. Kachesong Karbi kachesong doi punya dong soksinar ke bado peng Karbi Anglong papi eti Karbi kachesong si bado. Hala helo Karbi kachesong. Lapen laso ateng dong si kachesong kapaphrang ma, karjap ma, Karbi kachini kachemathe ma, Karbi Anglong ke pini jat aparty aki le langnoi, akelok le langnoi, ake-er le langnoi, akamorok le langnoi, la ilipak along soyo kalong. Ilipak along soi. Ilipak alongsi Karbi, ilipak alongsi doi, Karbi Anglong soi pini jat aparty atum pini jat kanon. Party ke pini nangli komat aphan kero ma penang ke aki kamorok ake-er akelok damlo po. Tame kechengsi ilitum kamatha nangji abang ke, ilitum lain sedang. Jutang aphan itum kerai aphan, non festival nangli po. Jutang aphan kerai aphan, ningkan isi pen arphek ke, arphek kejor atar kipu ape kethak, pupo ha kachongdat chotilo pen asok kejor, to tame halaso apor ke Karbi Bimar atum suri ke pati ko paham dei ke. Sopinso atum ta seleng ke choi hong pora ador so ador keso si nangji ilitum. Sita pi lamen aphan ta jutang aklam along, lamen aklam along si ilitum letanglo pulo tangte, ili ingthir-et pen ne ilitum Karbi pu thangnat jonghe party pen kachetonte same, jutang lapen lamen aklam along pu paliji. Tangte halabangso jutang konatlo kipi ke, halabangso lamen kopi apotlo kechang ke, halabangso phi kopi apotlo kechang ke, hala epai komat ma kachekam pulote, laso longle, laso purthimi, laso longle kachekam ke. Tangte laso longle aphan itum epai pu chekam, labangso longle echethe, labangso longle athak si jutang itum kabirti, lamen kabirti, ekhei kabirti pulo tangte, laso longle kerai aphan pi apotlo itum party amen chephrang re, song amen chephrang re, dhormo amen chephrang re ilitum. Dimasa atum, Dimasa atum, Garo atum pen chenglok, kaprek kaprek akhei, Boro atum pen chenglok, pirthe jonghe le Karbi Anglong ketonte, jonghe le party ong pu same longle phelang khei alam nangletanglo pulote bangke ingklai pen ethe pen akaphisi pini itum lain sedang Dima Hasao arpong isivet langroi kopri parai kekaplo pulo tangte pini Dima Hasao lo. Puthakthak a-state, puthakthak a-CM, puthakthak asorkar, puthakthak a-Sixth Schedule, puthakthak ajakong. Tame pini haladak Dima Hasao dam sedang, haladak ke keche kebe areng ke-ik aphan ke langtum ong atheklong haladak. Katarung itum Karbi atum akechokche konatlo pini avelo. Ihut di theklonglo ke nanglitum, Diphu along komane Karbi atum sandal pen chesap pare he. Komat Karbi atum ne sine ta komane Karbi atum chesong Diphu. Pi apot kachesap ke pulo tangte, non malom Karbi Anglong kadik dak sai, ili ansen katherak ili mini ni konte kangkli, mini, pini mai kali yang gede sing sik. Labangso akachesong non huri bong sai bang atum ke nangkaphere. Karbi atum cheprek tanglo, Karbi atum chelar tanglo, Karbi atum chingrum tanglo, Karbi atum charli tanglo pu nangkachechar ardi nangkipi apotsi ilitum ke Karbi atum ke iking katap theklong se pini klem nang. Vangnoi, dak nangdamnoi, arjapnoi, klem nang, dam nang, aphi nangdunpo puta puelo. Bidi sore nangpinoi puta puelo, batu bata. Ilitum batu ta, aphan itum phak de, ben be, batu ta, batu ta, pini arni ta, ethe ta sorkar ta, ilitum batu ta. Pini non Karbi Anglong kadik dak sai, kopilo kadik dak sai, kaprek thangnat tali a-Karbi si puthakthak a-Karbi non a, vophu kachithi. Labangso avophu kachithi ajoine si non Karbi Anglong kadik dak sai. Komatlo vophu kelong puke, komatlo vophu kecherai puke, komatlo vophu kepon puke pu. Halabangso avophu kacherai ajoine si pini arni anta nelitum labangso kachesong men pen Karbi phurki bolong kechengsipo. La-an rat ameipi dengdet inut aphan pini poho parvak longle pu kechengsi lo asomai ho. Poho arvak nang mat pinang rong sar richo habe pinmuan pathe nang tame kachesong amen pen badu abang kuat itum mat pinang neno napot. Patun det nang. Labangso akachesong along pini ahemphu Litsong Rongphar ke pini neli pular si Facebook along neli pulo neli ahemphu kali, kachesong keja abang kali. Pini kachesong keja abang kalangnoi kali no ta arjap bomlo. Kehaihe ta kali, kaphere ta kali, kethekthe ta kali, ke-un-e ta kali, keman me ta kali. Keman kethek karjap thek kejakong kedo kehai ingthin kethe si pini chesong bom kete. Seta pini pi apot mo neli ahemphu chekrong kre ke pulo tangte, Litsong Rongphar ahemphu dotik ke laso kachesong reng bom, Litsong Rongphar ahemphu dotik kachesong bom det mate. Lasi pini Litsong Rongphar inutvet ningje chotokje. Angtong Tikhar inutvet chot ningje chotokje. La lakh pho a-Karbi jongsi ethe kaningje tanglo pune Karbi Anglong kalinglang ke hedi ho. Pini bang chok abang pute asir cepat wakil dak. Lasi ahemphu nelitum keja atum kapaphrang atum ahemphu pamane kekrong ai hepi apot lo. Nokbe pon ahokri, bang sirkep choche chunche atum komat apot nangpangthekri, komatsi kejal apot nangpuri, komatsi karjap apot nangpuri, komat halo poho ta arvakri lapen manping nangpuri pelar si kachingki chan chibai det pen bang det pen poho nangkarvak pen chesik atum dopiklo. Tame inut ta poho nang-arvakri pu nelitum khangthip. Nangparvak longle batu bata, nangparu tanglo kachiru apor ilang, kachiru apor lapen itum bang kachepathi apor ta kalilang. Ahemphu kachekrong kreat ke lapu chot lo, nelitum jongsi ahemphu chekrong tanglo putangte nelitum matheng si manchotpo. Nelitum akenangji abangke Karbi arat atum do-an atum ta anuttin ta nanglitum labangso arpu akenangsot karjap nai kopi ma halaso abang chechini tha apot ta. Athe pike hala. Pini labangso kachesong Karbi atum ihur si ke, non laso Karbi ke komane Karbi pi aphan atheso sakpi la mana chechak ne Karbi lo nang hil kethe. Komane asarpimar han kejor varpi-et theso sakpi lam, konane ingtonser ingthiser hala ke Karbi Anglong along ke lam kimi kalilo. Hopiklo. Sitame non a-Karbi ke, aphrang a-Karbi ason kaphiri lapen athon kathon ketan a-Karbi kali, non a-Karbi ke angthin kethe a-Karbi. Halaso abangsi itum kethan bom. Lasi halaso abangsi kenang ke pini jongsi anuttin ta jongsi ethe vet eklai vet jongsi halaso abangsi ahemphu chekrongre Litsong Rongphar pini an komat abang pusi pirthe along ke songja atum keja atum ke soni vet. Isi ke chejor-i chejorpo tangka ajoine, isi chejor-i chejorpo aman ajoine. Aman pen la tangka lapen man pen ajoine si pini chepajut-i chepajutkokpo, chejor-i chejordetpo. Pini Litsong Rongphar amen entong pen komat lo kari-e bang toke, neli ta ning karo pite kebang chor bang kari-lo. Ladak kedo atum ke Karbi non ke ai ne men chethan klongde pude bang chok kari-i piklo. Tame pini neli men nang-enri laso kachesong nangpachirapri. Neliphan nangkoiri, neli men pen laso kachesong keja pu nanghokri pu, met nelitum do mane mepiklo ke ale kedo nai kam lagi. Neli men nangsumlor pen Karbi Anglong Assam ti pachethan keme nai kam tame, khei aphan bang meme laso ahormu. Inut abangphu amen enlor pen kachesong, banghini abangphu amen enlor pen kachesong ke khei aphan meme. Laso kachesong, laso longle phelang kerai, laso kachinghon, laso kachingrum a-Karbi ke lake non pini, arnisi neli aphan kali pini Litsong Rongphar achethe donoi menoi, Angtong Ingti Kathar achethe donoi menoi, Litsong Kro Edison Tokbi achethe donoi menoi, labangso kachesong ke pirthe sining rure tik Karbi atum akhei dotik, sining longle ani dotik ke labangso Karbi atum akachinghon bang thirthip nangji pu aphan kachesong ke. Lapen laso kachesong thirtanglo, arjaptanglo, jongsi thurtanglo pulotangte Karbi atum arong tin, ahavar tin, adon tin, itum ke Karbi atum lapu. Ne mane phan jong chedan dut, chesong dut pulotangte ne pinar kapun bang itum ke Karbi atum chingri thekthip, Karbi chingri thekthip, anuttin adeng chuno kali. Kalama kali. Anuttin adeng chuno chingri thekthip tame non ke jongsi komane inut ke Karbi aphan jongsi alam kangtang pen jongsi ningje serta thurpak ke non ke. Kalama kali. Thurpak pulote kachesong ali kopilo pune labangso kachingrum Karbi atum keja ali lahelo komane Litsong Angtong keja kali lahe. Halaso abangsi itum ke akamatha kenangsot. Lasi penang atum pulo. Neli penang akenangsot labangso neli pu lapen dak rong asar akin pen penang lamrai kedeng pon neli lapuson do. Penang dam bom pulo kechengsi neliphan nangpulo. Election kethur aphan, election thurthe pu ta chethan-etlo. Non abangke pini si katheklong tu, KAPA pu, KAPA party keseng ta hopo, KAPA pu lilo. Party ta sengse pu ta lam lar ta pi-etlo. Neli ha mentun e pen lapulo, neliphan jongjong ahokpet ke ephong lang jangtang arleng kechubak lang tang khere. Karbi atum aso, Karbi atum angbong ke pini son son asong jaga kuchun para so khlak theroi, malam kan esar lang re pule theklong ong lang dak. Bang piko. Apotsi kaphere nani dokok si rat kan hodai kok loke. Pini Litsong komane Angtong komane bang donoi aminom Karbi Anglong noi kaita labangso Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi kachirung nang thirthip nangpo. Laso kethirthip lo pune Hemprek ke arnisi det along lo ke kelitum. Sami akacheprek abang lasi non, komane komane atum jongsi nang kan lam kaningje tap kaningje phu do. Komane atum kipu tap kipu phu do. Komane atum lapuson kachesong kechokche meme heno pu kaningje atum jong hele nangningje pusitame Karbi atum, Karbi amen pen Karbi det atum chingrum nang laho. Song amen en nanglo Karbi akhei si kesung tangdet apot, Karbi atum arjap pen nang nemethang pen chepathir pinang. Pu halabangso kamatha, hala, pu ha, mira kapen hacha semen halaso kachingrum atovar abang akimi apotsi. Komat itum abang kalang pu dokoklo. Lapen kaphere ta dokok tahai lo mane lasi, chidiya seroi nang. Neli din ingtungte, bom ingtungte bang yok pata. Chidiya seroi nang, chepakroi pon seroi lapen chinghon pon seroi. Sami, kelang kelang apor abang lapu chepakeng pon bom lapen chepathir pon bom halaso abang si akenangsot lasi. Mane mane itum pulo, o lake lapuson aphan lapen aphan pu. Neli non ningkan 10, 15, 18 neli jongsi penap, penapik jongsi neli komane abang pulong jongsi nane party along jongsi neli cherap dunlok, ba penap jongsi nane klem dunlok pulo tangte, neli ba dua pada pon pen neli nuvet si pon-i, hala neli nuvet aphan jongsi rat nangkroi le plus nangkroi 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 le. Halaso abang si kenangji. Ako tura tu nangne. Halaso abang si kenangji. Lasi amutpi abang ke ilitum ahin pen abang kapatirpi pon, karjap pon, keklem kedam pon abang, halaso abang ke ilitum jasemet pen abang ke non laso atomon, laso karjap pen isi ni chun pon pon ching te thi pon pon arjap pon pon lo pulo pulo tangte, halaso abang ke amutpi alam abang ke ilitum angkangpi Karbi akhei angbong kachinghon kachepate hala abang si ba itum kapajat nang akenangsot. 2022 ningkan kacharli nang itum la, ajak alam itum kachepakeng nang kenangsot pu pini ladak do-an nangtong ta pini breakdown party do kadi ho. Breakdown party do ladak. Pini ke Karbi si kachetong lo lake. Ta hem chelirok lo pulo tangte. Dak Karbi pen anparta dak kaprek kaprek a-party do. Pini jongsi konane rong jongsi pini don 50 do neli kaike neli ningje verti. Arnisi dak alanglitum neli dak ningje lang dak. Pu alanglitum সেইদিনা আপোনালোকে আহিছিলে, প্ৰথম আপোনালোকে কৈছিলে যে যেতিয়া নতুন নতুনকে যেতিয়া বসবাস কৰিছিলে, PGR, VGR পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি বেদখল কৰি আছে, নতুন যেতিয়া আহিছিলে, সেই সময়ত আপোনালোকে কি দেখা পোৱা নাছিলে নেকি? Halaso apor theklongle ma nanglitum kedo kecheng ahut theklong. Ta itum pupe. Dak Kheroni Girls School along le cherai det ningkan 30, ningkan 30 aphrang pen dak kedo. Dak nangkedo ni dak jok theklongle, theklong. Ta pupe, pi apor pupe pulo tangte. Lake netum party akam kali. Netum asong akam kali. Ne hem atum komane longle phelang nangcherai det, komane aphan nangkethek nangkechok, komane aphan nangkeber, komane aphan nangkepu hala ke helopik alam lo. Ilitum ke don 10 amuk a-party, don 10 aki-ik, don 10 akelok pu rong isi vet, don 50 bak do pulo tangte, ilitum ke kithi kejang chidunde ilitum ke. Kalang ma kali? Kithi kejang chidunde. Pulo tangte, nangli rong isi vet, rong rup chukim rapet, rong amekar, don mekar atum rong asar dovek patirpi vek arong anta jongsi kithi kejang anta jongsi chidunde pulo tangte, hala ne hem atum komane longle phelang nangcherai ke helopik alam ke diyo. Akechokche ke hala mati. Ilitum ke la-an ta kalilang. Amuka haram rong pharhem asarpi ke laga si amuka tolo party meeting dun oyo guna chethak lagi itum ke. Arnisi hala bang, itum ke arnisi meeting dun latum ke bang meeting dun toile oi, itum na do ike chesorsa pon ke apor pen. Meeting kedun le ke haidet kerem det kali ke. Meeting kedun nanglitum ning aklong pen komatsi keme kechok, hime ma, heno ma, do-an alam ke hala ke nanglitum ingsai theklo lapen ingchap theklo. Pini komane jongsi kani ilitum ke lapu-an si kemanghu ho, Karbi atum kangvai thekthe. Kangvai thekthe pusi ilitum ke pini ta pathek bomlo. Nang ke party amonit dei pu itum nang rong bangun an itum thanpo. Laso amonit ke lake party pen kaprek ke lake pirthe khesung ta chinilo. Party alam lake than kali, party pen dak khei kan hok dokok apot bang. Party pen kachethak jam pen. Halabangso party ajoine pen elongle itum pini chepangboilo. Halabangso party ajoine pen khei chepangboilo. Halaso party pen ekhei ejutang angton chepangpo lap jutkok ilitum laso akhei. Pini dak PGR along kedo ta pulo itum. Gas along kedo ta pulo itum. Lasi amutpi ke pini kachingrum ek private kedo na apot itum pini ek private to thekthe apot itum. Amutpi kachetong ke hala lo ke itum. Lasi halaso abang ke jasemet pen abang akechokche ke hala. Pini ilitum ahin pen laso alam si non chethanpo. Mentu si keklempo lasi kachesong aklam mang pu nangli. Kachesong aklam mang pu nangli. Vangpo ke dei. To. Lasi ilitum jasemet pen abang ke la non keklem kedam do-an abang ta kapaplengpe keplengpe rek abang ke jasemet pen itum abang kachingrum kachingri thekthe halaso abang jasemet pen itum abang pini kelele rek. Pini Assam angkangpi arat atum pini nangphere ri pini ardi nangkepi chit apotsi itum abang ke dak abang kachethak chengelo itum dak Karbi Anglong along. Karbi Anglong along kachethak abang chengelo. Ilitum ke non apor ek laivet pirthe paman ni panan utame kechengsi longle jokdet asok rokdet itum chethak ling chena masi mon pan abang kachethak abang hala itum klem klem dam kolam mati. Ta itum abangke, hala non abangke, pleng kai kai lo, alang ta theplo, non abangke methang Karbi ja-e, ilitum ke methang angbong si apot laso, hala ok kene tika chichi chubo, sar. Lasi ha itum apurkimo ha kedamtang pen ta, pini arni anta, lapusi ilitum abangke man. Apotsi, ilitum kachingki kachethan abangke jasemet pet abangke, rat atum kamatha kapangchingnei kenangsot lapen rat atum abang jasemet pet arni pinei kenangsot. Lasi, ilitum non dak konatsi kechun kechunche ma itum theklonglo, konatsi kepleng kepleng tema theklonglo si, dak do-an arat atum kachesong aphan chesiklo ke nanglitum di. Kachesong aphan chesiklo ke. Lasi jasemet, so, la ilitum kali kalang itum kachejong, kachesorsa, pen chenglok pini angkangpi, kachesong along, karting, keklem kedam along ma non chesong, kutian apor abangke methang kejang abang je, poho, karting-i, atau keklem kedam aphan hala chesong det komen pen, pini la Rong Asar mo ati si jang suri pot hai la tangka belok belok ko anai jok jang cek belok. Lasi amut pike ilitum non apor ke koson angdeng si kosonsi kepleng kechun ma langsung kamatha nai kaparsing nai kenangsot jati ke non apor ba. Ke halaso kasum kamatha konane nukane konane konane bang itum kachetong ti bang se theklonglo. Lasi amut pi abangke ilitum keklem kedam nai kapangdang konai lapen kachesong konai abangke ilitum non sorkar pen itum kachingki kachethan nanghai konane nanghang hilang. Ke nangchak nang arason. Non dak PGR along, PGR along, Golong Committee along ta pini dak Golong Committee, na jasemet pen Golong Committee arat ladak do. Ladak Golong Committee arat do-an atum tame nangtum karju cheng-iknoi. Madhuram Lekthe akehai, nangli Karbi ma, ma komat ma pini haladak. Grongker adovan abangke pini arnisi vet pini tharle phun. Pini church ta pini tharle phun. Pini mondir ta, chadak mosjid ta tharle phun. Pini namghor ta tharle phun tame hadak. Rongker adovan along katharle ke hadak ke kengpak chibunde. Tame hadak mondir katharle phun abangke Madhuram Lekthe akehai aphan chidun phun si dak abang tharle phun si. Lasi, laso alam abang karju nai komatlo? Komatlo karju nai ko laso alam? Ilitum nai karju nai kalima? Ilitum si karju nai ko kadi? Lasi, lahai karju ke alam abang itum kacheparai nai kenangsot lasi, rong asar atum adak do-ik ma lo? Rong asar atum, jasemet pet abangke, pini dak rong asar atum ahin pen athak, chingki chethan chingvailo, lam athak, lam rai kedeng ko lapuson do. Lam rai kedeng ko alam ke abangke. Oh. Rong asar do lapen hema asar do ladak la. Rong asar atum kadokave pen na puching vai sar, chekroi sar si athak lam rai abang kedeng ko. Halabangso lam rai kedeng ko abangke, pini pen ke, komane abangphu, komane Karbi kechokche kai council pasi koipo kai council kechokche dolo. Tame kechokche konane ke methang along kechokche do pun ke di ho. Pini pen Karbi Anglong ke keche kebi aso aphan longle bondhok pai kas bis yune pu mati ho. Komatlo kepi mo Karbi le kepi kali ma non. Karbi pu pi ke. Lasi jongsi komane arong jongsi longle bondhok pai kas kepi jongsi dokok pulotangte halabangso longle abangke rat alongle si kali mandet pu pu halaso abangsi itum dak pen pangdak pon-iklo. Mane longle bondhok pai kas pi pon-iklang ma? Bilang ma bondhok pai kas? Lapen jongsi komane jongsi longle kejor. Keche kebi aso aphan longle jor unle lapen jor longle pu thekdak theklor pila jongsi komane aphan jongsi longle kejor pulotangte la longle kejor abang ta halang aphan abang ta rong asar pen recho pen pirthe angkang pisi alangliphan akangsai pon abang piduk ponpo abangsi halaso abangsi cheparai pon-iklo. Chekroi sarlo ke di? Chekroi sar-iklo ke? Diphu angkangpi along. Diphu angkangpi itum lang nang pulotangte, Diphu angkangpi hadak bahari bahari a-building business thepo komatlo pulotangte, a-building abangke pini komane angtan pen kevang atum. Angtan pen kevang atum a-building, a-business, hadak la bahari bahari a-building thepo same alongle ahemphi komatlo parjulo pulote komane Karbi pisi nangman ke hala. Laso business thepo ahemphi komatlo pulotangte komane Karbi pisi nangmanji. Apotsi ilitum Karbi atum along jutang do tema. Sami isi alam abang itum kapaklar pon nai kenangsot abangke Karbi atum la kur kepon abang la kur kepon ajutang abang labang peve nangpo Karbi atum la. La kur kepon Karbi atum kur kepon pu laso abang ta itum chingvai pon sarsi kachingvai abang itum pon-iklo. Athe pini itum longle jok nangji pu itum chesong bomlo. Ibi ta chipilo, epran ta chipilo, ta laso longle aphan karjap kapatirpi, Jongsi penap penaptik Riso Ingti atum komane amen to evan pen jongsi Karbi akur ponbom ta alongle pekbom pulote itum labangso alongle chesong ta itum ale pisi dolang. Mane kur kepon ajutang abang pado nanglang ma? Pado nanglang ma? Chekroi ma exam di nanglitum? Chekroi ma nanglitum? Lasi laso abang jasemet pet abangke ilitum jongsi chekroi sar pulotangte rong sar kipu abangke ari chirung etha pon itin ta. Chekroi sar lo kedi. Pini pen ke Karbi angbong, Karbi atum kur kepon abang ingtonpo ma? Pini pen keche kepi aso atum aphan longle lease kepi tangho, bondhok pai kas kepi adhi kepi ingtonpo ma? Pini pen Riso Ingti atum tame so apak kap komane keche kepi aso atum along chingki pai aso abang ingtonpo ma? Pini pen Karbi atum keche kepi aso atum aphan longle kejor ingtonpo ma? Lasi halabangso isi asimi son si malam si Karbi Anglong kangpi abangke bang jok arong noi, bang jok ahavar noi, labangso mane jongsi longle phelang jongsi ne kejor jongsi dokok pulotangte, haladak abangke rong pen chepangthek pide choklo, rong pen chingsai pide choklo, rong pen itum abang chepatini pide choklo. Lasi hala abangke ja chekroi sar lo ma? Chekroi sar lo pune anuttin ari se se thibi Richard Bikha. Jongsi hala jongsi klemkle pulote lake Bolongkom ni misar si manpo, eviction keklemtang pen komane Karbi atum longle piphit, haladak masi pini halaso parok atum along hem chingki mangphit. Pini la-an to nanglilang. Trading license cancel nai. Trading license cancel nai. Trading license cancel nai pulo tame halaso trading license cancel anparta trading license la pi chironglelang parok aphan ke. Sitame halaso trading license pi longle lapen cherai longle pu atum aphanta dukan kapakim ahem alongle ta ako Karbi atum si pithulang. Akechok cheke methang along chiri longlo ke ilitum. Lasi ajak abangke itum imethang along ke chepakengpon nangpo, imethang along chepakengpon pen lasi amutpi abangke council lapen sorkar aphan nangcheng nangpo. Lapen ithela abang klardak lo. Jongsi ili non tongsokot pen jongsi ilitum akemang nangpapleng pipe keklem chengche lapen kachingki kachethan lapen anparta me ilitum akemang nangpachun pipe pulotangte non kedobom sorkar aphan ke Karbi Anglong along deng masi dengke ta ilitum. Lasi nelitum badu pana puitungte, badu pana sorsang tungte, mete nangdengpo, henote nangdengpo. Non phoi kirui abangke lalo jongsi non Karbi atum akemang tongsokot pen nangpaplengple nangpachun pipe pulotangte non kedobom sorkar aphan ke deng amatsi dengdelo. Karbi alam nangkroinoi, Karbi atum nangkroipo. Karbi alam nang-arjunoi, Karbi atum nang-inghonpo. Amutpi abangke neli ajak kamatha parsing nang kenangsot. Pini jongsi amuka jongsi ningje, komat hala itum hirjume kipi nangpo, kapahai nangpo pu ningje pu hala ke neli lam kheteng si mandetpo ke. Komane abang pu inut jongsi ningje ba alangli lam kheteng mandetpo. Penang kedamtang 2022 aningkan, neli non harak Chinthong arat pani dak dokok tahai. Chinthong arat neli lata isi kachethan alam, kachephan ilitum ke Horebong tangka sikat ke. Horebong tangka sikat ke pensi itum ke chejordet pen ilitum aphan. A-Karbi Anglong chejordet ilitum ke. Chinthong neli 2022 aningkan, neli hadak independent pen, hadak ASDC atum pen kaprek prek atum chelang sedak arjaplo. Longko-an ma neli campaign kedam, longko-an ma kachingki hala neli kachepari alam de ho. Neli Chinthong damde nahok damdelo neli dolang. Te haladak kedam pen neli campaign kedam along tina ta neli lam nang karju ba nangpat na pupo nangpathir do nikha. Hadak dam pen neliphan nangkachingki nangkachethan kelang atum an atum aphan neli pini te si solam ningjelang, pini latum chobai ke ardik tame neli rat aphan kipu abangke neliphan pini nanglitum nangkachingki nangkachethan aphan banglo. Lason thotsi bang ko-an ma nangchingki nangchethan atum kevang abangke anuttin aphan ta chetongdun-et pu abang aphan dun-et pu. Kethek kopilo, keklemji kopilo, akemang kopilo, aning kehang kopilo, lapen jasemet pet thengtut theklong ason dong emanji ma, mate labangso Karbi Anglong rujok pi ason arjap thini ma thekthe, halaso abang patini tu. Lapen jongsi neli, nanglitum neliphan nangchingki dingte, nangchingki tangdet pen, anut kaprek atum aphan chingkidundet abang biri, neke nitsong monit pen chingkidundet biri, chingkiduntu, duntu, arjap duntu, pathir duntu. Sitame, halaso along jongsi pini, Litsong Rongphar pen anparta ne nangthekmu, ne pen anpar kethek akere kachini, kerai thek karjap thek kachini, lapen kachechar ajakong horang kedo abang khuk rotan nanglitum halaphan le vote chokoi pusi neli puso. Nanglitum chobai te, Chinthong angkang pi nanglitum damra arjiklo. Pini batu akhai kono Karbi, Chomang, Tiwa, Nagar, Gorkha, angton hasa pupu, neliphan pini nangtum dak bang suri ko nangchetong, lason thot, ladak bangpho bangpho nang de bangpho nangchetongdun etu, arjudun noi. Patini noi, thekma thekthe, klemthe, bangso ke lapu ke ante itum Karbi chot ke. Bangso ke lama tupik, ilitum si lahai kini re chot mati. Apotsi Chinthong la, neli penang par kethek kere kachini, abang phuklo tene alangphan le pahai noi, neliphan mana, pini nelitum si party kang bet. Tame ilitum laso abang, nani jongsi kachetonte dokok si rong rup rong ke itum ke, lake amuka monit, lake lason monit, lake laben monit pusi itum ke, kachelak apotsi pini elongle an kan aphan kacherai ta itum ke chini et. Halaso abang. Lasi dopiklang itum kachethan lasi non abang ke puthot neli, neli lasi neli pha, pini pon ipit ko apor kado ta do-ikpiklo. Neli kethan ya kenangsot, Lasi non abang ke neli, amutpi abang ke non, Angtong Ingti akehai dolang, alangliphan pathan pon-ik nang. Lasi amutpi abang ke a-Karbi atum si nanglitum abang chepak ke kachekroi nanglang kenangsot do-iklang. Non abang ke chesongdet nang ta chesongdet pukok. Chesongsi nang ta chesongsidet pukok. Ahemphu chekrongdet nang ta ela rai krim pukok. Ne ahemphu kali ta pulo, ahemphu kali chekrongdet ke pu. Poho arvak nang ta o arvakdet pukok, arvakdet nang ta o people arvak nangdet pukok. Artingdet nang ta artingdet pukok, nabdang pulo kathai ta pukok, artingdet nang people artingdet pukok. Kela pulo. Lasi amutpi abang ke ilitum angbong si pirthe abang ta si charting la, charting ni pini Assam angkang pini neli penang mane kehang atum dopiklang ke lahai man chesik asai selo. Same emethang angbong si ke akechengsi abang akelele abang dopiklang, akechokche dopiklang, halaso abang akenangsot do aphan kamathasi. Halaso abang lasi neli non ilitum pirthe alam pini ne aphrangsi neli non puthot, Angtong. Oh, kali, lapen Angtong. Oh, lapen adunthu neli hento, alomso apor elik lang de ho, alomso. Hangke kati ho, kachesong aklam abang itum ke, ilitum isam din chesong itame, non jongsi kachesong lo mane asuri armu si chesong nangpo don marli atum. Ako lake kopine khei kerai pu ta kali, khei ta kali lapen non lake dobom ke lake echethe lapen ilitum ke ipak kachidi adin. Ilitum ejakong abibom tanglo. Apotsi neli non jasemet pen neli inut, neli karcho-i, karcho-e bapu konta. Tani kangsam isi hormu patirji. Lasi. Ni Robika Senarpi do-ik ma laho? Ni Robika Senarpi do-ik ma laho? Do pulote tongsokot pen aphan kevang nang chini. Robika Senarpi, ni Robika Senarpi do-ik ma laho? Ale dukit thana tu dukit tha, non kethan ko phaksi, along tu tohok ke. Toh, neli na, topoho chengche, putu asai ning nang bephan neli bang tong ki hai masi apot ko.